Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini November ni 25, 2025, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Chin ram ah do awknak a sosang. Ralhrang 100 tlun an kap that. Nayi kan pantu ralhrang thi le tlansuak an tam. November ni 24 sun ih ralhrang thi zat ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Chin ram ah do awknak a sosang. Falam peng do awknak cu November ni 24 sun tiang ah dai thei hrih lo tin do awknak kiangkap um mipi pawl in an sim. November ni 22 sun le zanvak rori in Falam peng ah do awknak a suak ih November ni 24 sun tiang do awknak an peh hrih lai. Cuvek in Chin ram saklam Siyin hmunram Taingen khua kiangah Chinland Council komkhawm ralkap pawl le ralhrang ralkap karlak ah November ni 24 mizan sun ah pehzom in do awknak a suak thu theih a si. Ralhrang ralkap pawl cu November ni 23 zan ah Taingen khua kiangkap ah jet fighter le Y-12 in bom an thlak hnu November ni 24 sun ahcun Falam lam panin ralhmai an nor. Taingen khua ihsin a suaktu ralhrang ralkap hmunram nor pawl cu Chinland Council ralkap pawl le an rualpi ralkap pawl in rak kham in an do ih do awknak cu a sosang zet tiah ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. Ralhrang ralkap pawl in Taingen khua cu Kalaymyo le Tidim khuapi ihsin thazaang tam zet thawn October thlacem ihsin ralhmai an nor thok ih Taingen khua November thla hrek hrawngah kawm aw in hrekkhat cu hmunram khuar in an um ih hrekkhat cu Falam lam panin ralhmai an nor. Chinland Council ralkap pawl le rualpi ralkap pawl khal in sitcawng pahnih in Taingen le Weibula khuapi ihsin a kaimi ralhrang ralkap pawl an rak do vekin Kale le Kankaw hmunram Hantawati khua khal ah operation an fehpi ruangah khi lamah do awknak cu pehzom in a sosang rero lai tiah The Voice of Chinland in an tarlang. Raldonak ruangah October thlacem lam ihsin mipi pawl ral an tlan ih tuisun ni tiang inn lam tlung thei loin ral an tlan lai tikah zaangfak za ngaingai an si. Falam le Tidim peng raldonak hi a thla lai kim cuahco thlang. Mipi ralkap pawl khal ruah tamza an si, an bang tuk thlang ding. Mipi in an dunglam in dinpi an ṭul tuk tiah Salai Ṭhen Ni in a sim. Cuvek in Chin ramkulh saklam hmunram le Sakai ramṭhen Kale, Kankaw hmunram ah thuneihnak latu ralhrang council le Chin dothlengnak tuahtu karlak ih do awknak ah ralhrang council sungin meicia tel in ralhrang 150 tlun an thi. Do awknak sungah ralhrang lam hriamhma ngah an tam zet. Ralhrang nung lai ih kaih ngahmi an neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet kan laksak ngah tiah Chinland Council hnuai ih Defence Ministry hmunpi cun thusuah an tuah. A tlun ih thusuahnak kan tuahmi hi November ni 24 sun tiang a si. Nitin in Chin dothlengnak tuahtu ṭangrual mipi ralkap le ralhrang pawl karlak ah do awknak a suak. Do awknak hi ziangvek dinhmun tiang kan thleng ding ti kan thei lo nain kannih Chin mipi ralkap dinhmun in ralhrang do awknak kan fehpimi kan colhsan tum lo. Chin ramkulh zaten ralhrang controlnak hnuai ih a thlen lonak dingah a ngahmi lamzin hmangin kan do ding. Lo thei loin ralhrang kan dawisuak ding. Do awknak sungah ralhrang lam sunzatlaknak an ton ruangah nasa takin raldonak vanzam an hmang. Ralhrang pawl cun drone siseh, Y-12 vanzam thawn nitin deuh rori in bom in thlak. Kannih Chin mipi ralkap dinhmun in dungsip kan tum lo. Hmainor in ralhrang do awknak kan fehpi sinsin tum tiah Chinland Council kuthnuai Defence Ministry Information ṭuanvo neitu Salai Nai John Kim cun a sim. Chinland Council lam ih thusuah an tuahmi sungah cun ralhrang pawl sunzatlaknak an ton ruangah raldonak vanzam le drone rinsan in hmunram an nawk nain November ni 18 sun ihsin November ni 22 sun tiang ni nga sungih ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang council sungin minung 50 hrawng kan cemfai thei. Do awknak sungih hriamhma ngahtu ralhrang pawl cu Mi-17 thawn hmun dang ah an phur hlo. Kannih dothlengnak tuahtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl khal in ralhrang do awknak kan fehpimi ah ralhrang nung lai in kaih ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet kan laksak ngah. Cuih tlunah Chin dothlengnak tuahtu pawl kom pakhat a simi CNDF pawl in ralhrang pawl ih hmanmi drone ṭha zet an kah thlaksak. Sakai ramṭhen Kale khuapi le Kankaw khuapi karlak ih do awknak ah November ni 18 sun ah ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn bom pariat, Y-12 thawn bom 150 tlun, November ni 19 sun ah raldonak vanzam thawn ṭum khat, November ni 22 sun ah Y-12 vanzam thawn bom 60 tlun hmangin bom in thlak. Chin ramkulh Falam le Weibula khuapi karlak ih do awknak le Chin ramkulh Tidim, Khaikham karlak ih do awknak November ni 22 sun ah Ralhrang pawl cun raldonak vanzam thawn ṭum hnih bom an thlak. November ni 18 sun tiangah Kale, Gangaw, Falam, Tidim, Tidim khuapi pawl ih doawknak ah ralhrang kawngsil sungin Major, Captain dinhmun nei telin ralhrang tam zet an thi. Doawknak tuahtu pawl in ralhrang doawknak an fehpimi ah ralhrang lam hriamhma ngah khal an tam zet. Ralhrang nunglai in kaih ngahmi an neih tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam ṭhahnem zet an laksak ngah. Cuih ṭum ih doawknak khalah ralhrang pawl cun raldonak vanzam, Y-12 vanzam le drone pawl hmangin nasa takin bom in thlak. Chin ramkulh saklam hmunram ah ralhrang pawl cu October thlacem ihsin thawk Chin ramkulh Tidim khuapi ihsin Taingen lamah thazaang mipum tam zet thawn ralhmai hmunkhat, Sakai ramṭhen Kale khuapi ihsin Tidim lamzinpi thlunin Taingen lamah thazaang mipum tam zet thawn ralhmai hmunkhat, Chin ramkulh Uibula ihsin Falam khuapi panin hmunram nor ralhrang thazaang mipum tam zet thawn ralhmai hmunkhat tin ralhmai hmun thum rori in ralhrang pawl cu hmunram an nor ih raldonak vanzam siseh, drone thawn khalin doawknak an bawm. Chin ramkulh panin hmunram nor ralhrang le Kale peng sungih ralhrang pawl an rak donak ah dothlengnak tuahtu sungin ram le miphun hrangih nunnak petu hrekkhat le hriamhma ngah minung tam zet an um thu khal ralhmai thuthang hrampi pawl in an sim. Chin ram panin hmunram nor ralhrang pawl cun Chin ramkulh Taingen, Uibula le Kennedy tlang pawl an la thei nain November ni 18 sun ah Kennedy tlang cu Chin Brotherhood sungtel PDF Zoland pawl in ralhrang kut sungin an la thei sal. Doawknak tuahtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun Chin ram panin hmunram nor ralhrang pawl nasa tak ih an rak do vekin Sakai le Makui ramri pehtlaih awknak ih um ralhrang umhmun khuarnak pawl khal luhcil in an do ih ralhrang umnak kem tam zet cu dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl in ralhrang kut sungin an la sal thei. Sakai ramṭhen Kale khuapi le Gangaw khuapi karlak ih ralhrang doawknak fehpitu pawl tla cu Defence Ministry ih column pakhat, Vakok PDF, Tlawngta ralkap ABSDF, PDF District Battalion, Pakhapa pawl, Kale Revolution Force KRF, Ranger Kale Defence Force RKDF, Yaw Defence Force YDF le hnaṭuanpi dang mipi ralkap pawl an si. Cuvekin Chin ram Falam, Uibula khuapi karlak le Chin ram Tidim khuapi, Khaikam karlak ih ralhrang doawknak fehpitu pawl cu Chin Brotherhood sungtel CNDF, Chinland Council ih column pahnih, PDF Zoland, Kale Revolution Force KRF le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa takin ralhrang doawknak an fehpi, tiah Chinland Council lam cun thusuah an tuah. Ralhrang 100 tlun an kap that. Sakai ramṭhen tlunlam Mawlai District, Mawlai peng sungih ralhrang kawngsil pawl umhmun khuarnak kem pariat le Biusawṭhi khua 17 pawl cu Tinghet Operation hmin in ralhrang kut sungin felfai tein kan la thei, tiah Mawlai Revolution cun November ni 24 zanlam ah thu an suah. Ṭangrual mipi ralkap pawl ih an sim dan vek a si len hi Tinghet Operation hi 2025 kum August thla ihsin kan rak thokmi a si. Thla thum sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah a tlunlam ih kan tarlangmi vekin ralhrang pawl umhmun khuarnak kem pariat, ralhrang kawngsil kut hnuai ih ralthuam kai Biusawṭhi khua 17 kan laksak thei. Kem lak doawknak ah siseh, Biusawṭhi khua lak doawknak kan fehpimi ah ralhrang minung tam zet kan thianfai. Ralhrang lam hriamhma ngah khal an tam zet tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet kan laksak ngah. Thla thum sung ralhrang doawknak kan fehpimi ah Mawlai peng sungih Tingta, Ingkung, Ṭhawta le Siapin khua kiang ih ralhrang umhmun khuarnak pawl cu ralhrang kut sungin felfai tein kan lak thei. Khuapi thawn peng 2 tluk hlatnak Kinṭat khua kiang lam ih ralhrang doawknak kan fehpimi a si. Cuih tlunah ralhrang doawknak kan fehpimi sungah ralhrang kawngsil sungin minung 100 tlun kan thianfai. Ralhrang lam hriamhma ngah khal an tam zet. Ralhrang nunglai ih kaih ngahmi kan neih vekin ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam tam zet khal kan laksak ngah. Doawknak a sosannak hmun ih ummi tualsung mipi pawl le beunak hawl in raltlantu pawl ih harsatnak, lo lam ih an cicin thlaithlakmi pawl a lak an sut zo ruangah caan bikhiaunak tuah loin caan karlak sung ralhrang doawknak kan cawl hrih ding, ralhrang doawknak kan cawl hrih ding kan ti tikah ralhrang do nawn loin kahcolhnak kan tuah ding tinak a si lo. Ralhrang doawknak kan fehpinak hmunram ih um mipi pawl kan zawnruah ruangah le an lo lam cicin thlaithlakmi an thak thluh zo ruangah lo lam rawl lak caan kan pekmi a si. Hmun dang ahcun ralhrang doawknak kan fehpi rero lai. A tlun ih tarlangmi khua kiangkap ah ralhrang pawl an um lai. Cu pawl khal luhcil in kan do sal ding. Hmunram um mipi pawl lo hna an ṭuan ṭheh hnuah tuhnak ih rapthlak sawn in ralhrang do awknak kan fehpi ding a si, tiah Mawlai Revolution cun nan thusuahmi sungah an tarlang. Nayi kam pantu ralhrang thi le tlansuak an tam. Ralhrang kawngsil ralkap pawl an hrantannak Makui ramṭhen Padang Military Area um Nayi kam Pyuha kung ah raldo bawm ding ih an kuatmi ralhrang tamzet an tlansuak ruangah ralhrang kawmasin ralkap pawl cu anmah le anmah kom aw thei sal dingin tawlrel ṭul dinhmun tiang an thlen thu theih a si. Naungchu peng ṭawngkhan artillery pawlkom pawl do awknak cu khuapi lak theisaltu Brigadier General Nai U in Artillery Command Headquarter Masakha 905 ah a thleng ih Nayi kan lam ih kuat dingmi ralkap pawl tlansuak lo dingin hoihawt in a lem hai, tiah rallam thuthang hrampi pawl in an sim. Nayi kan kiang khuate pawl le Nayi kan lam fehnak zintluan pahnih ah Arakan Army AA le ralhrang kawngsil pawl cu nitin do rori in an do aw ih a liamcia November thla ni 22 sun khalah Masakha 905 sung ihsin ralhrang thazaang tamzet cu mipi hmanmi mawṭaw panga thawn Nayi kan fehnak zinthlun lam in an so tiah theih a si. Ralhrang kawngsil pawl cun mizan November ni 24 zinglam nazi 11 in thawk Artillery Operation Command Headquarter Masakha 905 ihsin ralthuampi pawl in pehzommi an kah tlunah cuih ni thotho ah Masakha 905 sungin mipi hmanmi mawṭaw pathum khat in ralhrang thazaang an bet aw tiah hmunram um mipi pawl in an rel. Ralhrang kawngsil ralkap pawl hin Nayi kan Pyuha kung sung ih a hrantang pawl hnenah ei in le cerek pawl kuat dingin leilam ih ralhmai an nor tlunah raldonak vanzam pawl khal an hmang ko nain ṭhathnemnak a suahpi lo tiin kan thei. Cuvekin Pazi khua le Kukci khua kiangah hin do awknak cu pehzom rori in a suak ve ih ralhrang pawl in raldo bawm ding ih an kuatmi hmuahhmuah pawl cu Kukci ket sakhan kan thei loin rak bawh thup cia in do an tong tiah rallam thuthang hrampi pawl in an sim. November ni 24 sun ih ralhrang thi zat. Myanmar ram pumhuap ah November ni 24 sun ih thuhla kan don dan ah ralhrang kawngsil sungtel ralhrang ralkap a thi le a pe awtu nung lai ih kaihmi zate kom in minung 102 an si tiah People Defence Force ih thusuah an tuahmi le an simmi pawl vekin kan thei. Yangon Khet Tit lam ih nitin ralkap thimi cazin pawl suahnak ah hmunram mipi kilhimtu ralkap pawl ih an thusuahmi le an simmi pawl komkhawm in kan langtermi a si ih leilam dinhmun ah tak in ralhrang ralkap pawl a thi an um le um lo va zoh in kan nemhnget thei lo ti kan lo theihter duh. November ni 24 sun lawngah Sakai ramṭhen Khin U peng ah ralhrang ralkap minung 80 an thi. Sakai ramṭhen Mungyua peng ah ralhrang ralkap minung pali an thi. Tanintharyi ramṭhen Chunsu peng ah ralhrang ralkap minung pariat thi in minung pathum pawl cu nung lai in mipi ralkap pawl in an kai. Peku ramṭhen Cungpim Kau peng ah ralhrang ralkap minung panga an thi ih minung pali pawl cu mipi ralkap kut ah an pe aw. Makui ramṭhen Wantui peng ah ralhrang ralkap minung pakhat cu mipi ralkap hnenah a pe aw. Zate kom in November ni 24 sun lawngah ralhrang ralkap a thi le pe awtu nung lai ih kaih ngahmi minung 102 an si tiah Yangon Khet Tit Media in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.